Nuri Conker Ölümüyle Atatürk'ü ağlatan nadir insanlardan Atatürk'ün mahalle arkadaşı, çocukluk arkadaşı, Selanik Rüştiyesinden ve Manastır İdadisinden okul arkadaşı. Makedonya'da yanındaydı. Trabluskarp'ta yanındaydı. Balkan Savaşları'nda yanındaydı. Çanakkale'de yanındaydı. Muş ve Bitlis'te yanındaydı. Milli mücadelede yanındaydı. Onun emriyle Güney cephesine gitti. Onun emriyle Almanya'ya gitti. İnkılaplar yapılırken yanındaydı. Onun emriyle muhalefet partisi kurdu. Soyadını Atatürk verdi, Conk Bayırı'nda savaşta yanında o günlerin hatırası olarak Conkar. Atatürk'e Kemal diye hitap edebilen, takılabilen biriydi. Bir keresinde sofrada Atatürk'ün çocukluğu övülürken, bakla tarlasında karga kovalardı demişti. Büyük dostu bir akşam Atatürk sofrada John göremeyince nerede olduğunu sordu. Doğum günü olduğu için ailesiyle evde oturduğunu öğrenince, ya demek öyle diyerek herkesi toplayıp Jonker'in evine götürdü. Jonker'in küçük kızı kapıyı açtığında karşısında Atatürk ve arkadaşlarını gördü. Atatürk, "Demek 50 yaşına girdin öyle mi Nuri?" diyerek içeri girdi. "Benim artık ihtiyarlarla işim yok. Böyle ihtiyarlarla konuşmam." diyerek Jonker'in eşinin elini sıktı ve "Hanımefendiyi kutlamaya geldim zaten." dedi. Gazi o gece Nuri'nin yaşlılığıyla ilgili espriler yapıp durdu. Çok şakalaşırlardı ve şakalaştıklarında çocuklar gibi eğlenirlerdi. Kisi de muzip yapıdaydı ve birbirlerini bazen sinir etmeyi severlerdi. Bilinen Türklüğüm övüncümdür sözü yine böyle bir zamanda söylenmişti. Bir gün beraber oturuyorduk, Merhum Nuri Bey bize, şaka ettiğini işaret ederek. Canım, dedi. Türklük, mürklük neymiş? Zaten bütün insanlar birbirine karışmış. Bunun artık Türk'ü acemi, Fransız'ı, Rus'u olur mu? Atatürk, hepimizden sevdiği arkadaşı Nuri Bey'e. Bana bak Nuri. Her şakana eyvallah ama, Türklüğüme ilişme benim hayatta yegane övüncüm, servetim Türklükten başka bir değildir, dedi. 1937 yılında vefat etti. Atatürk, cenazesine gitmedi. Gidemedi. Vefattan birkaç gün sonra, bir gece vakti ziyaret etti derler ki beni nasıl bıraktın diyerek gözyaşı döktü